Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n gallu defnyddio theorem y binomial i ehangu cromfachau. Nawr dyma fo theorem y binomial, os oes gennym ni cyfanrif positif n, felly n yn 1, 2, 3, 4, 5 ac yn y blaen, yna dyn ni'n gallu ehangu 1 adio x i pwr n, fel hyn, a adio x i pwr n fel yma, neu a adio bx i pwr n yn y ffurf yma. Nawr, beth sy'n cael ei lle fan hyn? Wel, os yna ni gychwyn efo'r un mwyaf anodd yr rhes olaf fan hyn, mae gennym ni a adio bx i'r pwer n. Nawr, dwi wedi trio defnyddio lliw fan hyn i egluro beth sy'n cael ei lle. Wel, bob un o'r term yma ar ochr dde fan hyn yn cynnwys a i ryw bwer. Nawr, dwi'n defnyddio coch i ddangos hein. Felly mae gennym ni a i pwer n tyn 1, a i pwer n tyn 2, a i pwer n tyn 3, ac yn y blaen. Felly mae'r pwer yna mynd yn llai gan llai gan llai, nes yn cyrraedd y term olaf 1, ac er nos ydy'n byd coch yn fan hyn, mi fasa yna a i pwer dim yn fan yma, ond wrth gwrs mae unrhyw beth i pwer dim yn 1, felly dyn ni'n angen reid o fewn, cos mae 1 lle os i unrhyw beth yn aros yr un fath. Wedyn mae gennym ni pethau glas yma, dyma ni pwerau o bx, a mae hein gweithio am y nôl. Y term olaf, mae gennym ni bx i pwr n. Y term olaf ond 1, di o ddim yma, so hwnna'n bx i pwr n tyn 1. Felly mae'r pwerau yn mynd yn llai wrth symud o'r dde i chwith efo hyn. Felly pwr n, holl ffordd lawr i pwr 3, bx di cubio, bx di sgwario, bx i pwr 1, sy'n jyst yn bx. A fan hyn, mi fasa yna bx i pwr dim. Ond eto, pwr dim yn golygu atab 1, felly mae hwnna'n a i pwr n sydd yma, lle os efo 1. Felly just a i pwr n. Y trydydd peth sy'n rhedeg trwy'r term yma gyd ydy set o rifau, a dewisiadau di hein. N dewis 1, n dewis 2, n dewis 3 ac yn y blaen. Nawr yn gyffredinol, mi fasa yna fformula ar gyfer n dewis r. Y fformula yna fasa fracsiwn n factorial dros n tynnu r factorial, lle os efo r factorial. A wedyn factorial, ystyr hwnna, n factorial di n, lle os i n tynnu 1, lle os i n tynnu 2, lle os i n tynnu 3, a holl ffordd lawr nes dyn ni lle os efo 2 a wedyn efo 1 ar y diwedd. Felly, enghraifft, mi fysa 5 factorial yn golygu 5 lle os i 4, lle os i 3, lle os i 2, lle os i 1. Mi fysa hwnna yn cychwyn fo 5, 20, 60, 120, 120. Felly, fedrwch chi defnyddio'r fformula yma i weithio allan n dewis r. A be mae'n olygu mewn gwirionedd, enghraifft, os dwi'n edrych ar 4 dewis 2, ystyr yna di sawl ffordd sy'n o ddewis 2 beth allan o 4 peth. Wel, os dwi'n rhestr y pethau'n 1, 2, 3, 4, os dwi eisiau dewis 2 o hein o'r opsiynau fysa gyda fi, fysa 1 a 2, neu 1 a 3, neu 1 a 4, neu 2 a 3, neu 2 a 4, neu 3 a 4. Mae yna 6 ohonyn nhw, felly mae 4 dewis 2 yn 6. So chi'n gallu gwirio hwnna drwy reid o fewn yn y fformula. A wedyn ar gyfrifiannell gwyddonol, fel yn yma, mae yna fotwm n dewis r. So os dwi eisiau 4 dewis 2 fel sgyn i'n mynd hyn, dwi'n rhoi 4 i fewn, ac yn yr un yma dwi'n angen pwysau catalog, mynd lawr i'r probability, lawr wedyn i'r combination, wedyn reid y 2 i fewn, a mae hynna'n cadarnhau, fod yna 6 ffordd o ddewis 2 beth allan o 4. A hwn hefyd, efallai ydych chi wedi weld yn barod yn Uned 2 yn y gwaith ystadegaeth, pan ydych chi'n ystyried tebygolrwydd yn y dosraniad binomial. Ond fo yna, fformula, a wedyn ffwythiant ar y cyfrifiannau i weithio allan y dewisiadau yma, mae yna ffordd arall hefyd o weithio allan y cyfuniadau, a mae'r ffordd yna'n dod o rhywbeth ar enw Triongl Pascal. A dyma di'r ffordd dwi'n licio gweithio allan y cyfernodau, pyn dwi'n defnyddio theorem binomial i ehangu rhywbeth. Triongl Pascal yn cychwyn efo 1 yn y top, a wedyn o dan efo 1 ag 1, a wedyn 1, 2, 1. A wedyn y ffordd ydych chi'n ffurfio'r rhes nesaf ydy, mae'r rhif nesaf yn dŵad o adio y 2 uwch i benno. Felly yn fan hyn, mae gennym ni dim byd adio 1, sydd yn 1. Mae gennym ni 1 adio 2, sydd yn rhaid 3. 2 adio 1 yn rhaid 3. A wedyn dim byd adio 1 yn rhaid 1. Wedyn, y rhes nesaf, sydd gennym fi dim byd adio 1 yn rhaid 1. 1 adio 3 yn 4, 3 adio 3 yn 6,
3 ydy 1 yn 4, 1 ydy dim byd yn 1. A fe ydych chi'n mynd ymlaen efo hwn, ffurfio'r rhesi nesaf, jyst drwy adio y ddau uwch i benno, a wedyn yr rhes ydych chi angen, mae dibynnu ar y pŵer sydd gennych chi yn eich ehangiad. Felly os ydy'r pŵer yn pŵer 6, ydych chi'n defnyddio y chweched rhes yn fan hyn. Os ydy'r pŵer yn pŵer 4, ydych chi'n defnyddio'r 1, 4, 6, 4, 1. Felly, enghraifft, gadewch ni ehangu 3 tynnu 2x i'r pŵer 4. Nawr, yn dilyn theorem binomial y fan hyn, fel nath ni sôn gynt, mae yna 3 peth yn rhedag trwy yr ehangiad ar y dde. Mae gen ni'r pethau coch, y pwerau o A, mae gen ni'r pethau glas, pwerau o bx, a mae gen ni'r rhifa yma wedyn sy'n dod naill ai'r fformula neu o Triongl Pascal. Na gadewch i fi drio dangos hwn yn awr, efo bach o liw. Nawr, herwydd na pwer 4 ydi o, yn fan hyn, dwi angen defnyddio pedwerydd rhes Triongl Pascal, sef yr rhes yma fan hyn, 1, 4, 6, 4, 1. Felly, yn yr ehangiad sydd gen i fan hyn, mi fydd yr rhifau 1, 4, 6, 4 ac 1 yn ymddangos. Wedyn, a na ddefnyddio glas o gyfer hwn, neu coch, a wedi defnyddio coch yn y top fan hyn. Fydd gen i fi pwerau 3 yn rhedag trwad. Felly fe gynna fi 3 i pŵer 4, 3 i pŵer 3, 3 i pŵer 2, 3 i pŵer 1, a 3 i pŵer dim. A wedyn y peth olaf yn y rhedag trwad, a na ddefnyddio glas yn fan hyn, bydd pwerau o negatif 2x. Felly, i gychwyn, mae gen i fi negatif 2x i pŵer dim, negatif 2x i pŵer 1, negatif 2x i pŵer 2, wasgu fewn negatif 2x i pŵer 3, a wedyn negatif 2x i pŵer 4. So dwi'n gobeithio fe hyn yn dangos i chi beth sy'n cymryd lle hefo theorem y binomial. So 3 peth yr rhedag trwad, yr rhifau o Triongl Pascal, y pwerau o 3, a wedyn pwerau o negatif 2x. A ydych chi jyst yn tacluso hyn i fyny wedyn. Mae 3 pŵer 4, 3 llesi 3 llesi 3 llesi 3 yn 81. A wedyn mae hwnna'n cael ei liosi efo 1 i adael yn 81. A wedyn y pŵer dim efo hyn, mae hwnna'n 1. Felly dim ond 81 sydd gen i fi yn y term cyntaf. Wedyn, fysa gen i fi 4 o Triongl Pascal, 3 di cwbio'n 27. A wedyn negatif 2x i pŵer 1, just yn negatif 2x. Y term nesaf, mae gen i fi 6 o Triongl Pascal, 3 di sgwario sydd yn 9, wedyn negatif 2x di sgwario, negatif 2x lleos i negatif 2x, sydd yn 4x di sgwario. Wedyn, mae gen i fi 4 o Triongl Pascal, 3 pŵer 1, just yn 3, a wedyn mae negatif 2x di cwbio, negatif 2x lleos i negatif 2x lleos i negatif 2x eto, a wedyn oedd yn negatif 8x di cwbio. Ac i orffan, mae gen i fi 1, lleos i fi 1 ddim yn golygu'n byd, so mae hwnna'n mynd i ddiflannu'r 1 yn fan yna. Hefyd, ydy'r 3 pŵer dim yn mynd i effeithio'n byd, cos mae hwnna hefyd yn 1. Felly dim ond negatif 2x i pŵer 4, dwi angen boen i'm dan nhw fan hyn, a mae efo hwnna'n trwy allan yn fod yn 16x i pŵer 4. A wedyn i orffan, jyst i dacluso fyny, dwi'n hapus efo'r 81 yn fan hyn. Defnyddio cyfrifiannell yn fan hyn. Jyst yn eisiau fod pob dim dod allan yn gywir gyda fi. Mae gen i fi 4, lleos i 27, lleos i negatif 2, so dyna ni'n negatif 216. Dyna faint o x sydd gen i fi. O ran yr x di sgwario, 6 lleos i 9, lleos i 4. Mae hynna'n 216 x di sgwario. O ran yr x di cwbio, 4 lleos i 3, lleos i negatif 8. Negatif 96 x di cwbio. A wedyn mae gen i fi 16 x i pŵer 4. A dyna ni wedi ehangu allan yn llwyr 3 tynnu 2x i'r pŵer 4. Nawr, ar ben y fformula yma, sydd gennych chi ar gyfer theorem y binomial, mi fedwch chi ddefnyddio bach o sgiliau algebra, sgiliau canslo, i gael gwared o'r cyfuniadau yn fan hyn. A mae hynna'n handi iawn pe mae gennych chi 1 adio x i'r pŵer n. Na mae'n bosib dangos, a mae yna nodiadau ar mathematic.com yn dangos sut mae hyn yn bosib, fod hwn yn hafel i 1
adio nx, a wedyn adio n lluos i n tynnu 1 dros 2 factorial, neu 2 lluos i 1, dyna faint o x di sgwario sydd gennych chi. Y nesaf fysa n tynnu 1, n tynnu 2, dros 3 factorial, 3 lluos i 2 lluos i 1. Hwna yn deitha chi faint o x di cubio sydd gennych chi. Sgwrdd lle ddangos y nesaf, ond y nesaf fysa n tynnu 1, n tynnu 2, n tynnu 3 i gyd dros 4 factorial, 4 lluos i 3 lluos i 2 lluos i 1, dyna faint o x i pŵar 4 sydd gennych chi. Ond ar ei plus dot o dot fan hyn, y term olaf fydd x i pŵar n. Nawr, bwysig nodi bod yna fersiwn hwn yn cael ei reid yn y llyfr fformulau ydych chi, ond mae'n bach yn chwythu oherwydd dyn nhw ddim yn sgwennu 2 lluos i 1, yn gwylod efo neu, nhw'n sgwennu o fatha, os dwi'n cofio fatha 1.2, sy'n golygu 1 lluosi 2. Felly, jyst cymwch ofal o hwnna o'r llyfryn fformulau. Nawr, mae hwn yn handi am o'n cwestiwn fel yma, lle mae cwestiwn yn deitha chi beth fel hyn. Cyfernod x di sgwario yn 1 adio x i pŵar n yw 55. Os yw n yn bositif, os yw n yn fwy na 0, beth yw n? Felly, mewn cwestiwn o'r math yma, sy'n ni'n defnyddio y fformula yma yn fan hyn. Ac os ydyn ni'n edrych ar y fformula, cyfernod coefficient yn Saesneg ydy'r rhif sydd hefo, yn fan hyn, x di sgwario. A'r rhif sydd hefo x di sgwario yn yr achos yma, ydy be dwi'n ei bocsio i ffwr yn fan yna. Felly, yn yr achos yma, dwi'n gwybod bod n lluos i n tynnu 1 dros 2 factorial 2 lluos i 1 yn hafal i 55. A cwbl dwi angen gwneud wwan di datrys hwn. Wel, ar y gwylod mae 2 lluos i 1 yn 2, felly dwi angen lluosi bob ochr yr hafaled efo 2 yn gyntaf. Mae dwbl 55 yn 110. Wedyn, sy'n ni'n gallu ehangu allan yr ochr chwith i fan hyn, a gyna efallai tynnu 110 oddi wrth bob ochr. Ia, dal dim byd ar y dde. Factorio wedyn ar ochr chwith yma, yr rhifa sydd yn lluosi i negatif 110, ond sydd hefyd yn adio i negatif 1, fasa negatif 11 a positif 10. Felly, os na i wasgu fewn y fan hyn, nai llai, mae'r gromfach gyntaf n tynnu 11 yn 0, neu mae'r ail gromfach, yn bron o'r x o'n yndo, n, dylai fod n adio 10 yn 0. Yn yr achos cyntaf, mae n yn 11. Yn yr ail achos, mae n yn negatif 10. Ond, mae'r cwestiwn wedi deitha fi fod n yn bositif. Felly, ond, mae n yn fwy na 0. Felly, rhaid bod yn yr achos yma n yn werth 11. Felly, dyna ni grynodeb. Y pethau sy'n gallu dod i fyny mewn cwestiynau ar theorem y binomial, ond y fformula pwysig ydy'r un yma, a adio bx i pŵar n. Mae yna fersiynau hefyd bach fwy syml ohono fo, yn ymddangos uwch i benno, os ydy'r b na'n 1, a wedyn os ydy'r a na yn 1. A wedyn, dych chi yn cael fersiwn o'r un canol yma yn y llyfryn fformulau, ond yr gwahaniaeth ydy, yn lle fod yn defnyddio x yn fan hyn, mae'n cael ei reid fel a adio b i pŵar n, ond mae hwnna wedyn yn cael ei reid ydych chi yn y llyfryn fformulau. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.